Өсө төгүлүтүү хастардана этен харбы пүкүт бүйүңэттен уна быйылгыттан хагалаанча биһиге республика бүтүгэр сылгыт күнүн беретир болобут. Онон бүгүн биһи студиябытыгар алжыттык әллә Сахар республикадан барыбыт ыстыбатын бересидетелин бастыкы хобби ачыта тыя хаастыбатын министрэ Петр Николаевич Алексеев үтүү хастардана. Үтүү хастардана уну Петр Николаевич катын болорун курдук купон талдарабыт. Акциябыттан бир купону же талдарабыт. Бағы боларын. Петер Николаевичтан жа бүйінгеттен сыл ғы күнінде беретел болабыд. Туқ салылағы сұрықтақ тәрелілер күні. Боларын республика ғылғыттарын әтейлеріне ең республика әлдір қанай Горфанаш Борисов, атыр жағын хүббекес чығылатығар ғияқ тағаран тұрар. Оның ғылын ақсын күлон тұтар хүббе бір чығылатығар. Бұ ғылғыттар күнлері бі республика бұтығар бәлетін еға. Бұ чығыланы талар бұтығар әме үгіз көпсетелер көнілерден ұлықтың бұты дейін дейқанада. Тауадетіға бастатын тұран бұ ұйға күлін түрі үні ағаланыр. Бұ ғылғыттар ғам ұлақан үлелерін түміге дейін дейқанада бастатын тұран. Екейінен бұ күн сасқы күн, онына сасқы түнтен нәспет біремелері болыр. Оның әме құлығыр бұл күн талыларға әтелер олық бол бұттыры. Республика әлдір қана жағал тағарарғар бұл сылғыны үйірден етеге жағал тағарарғар бұл ғылғыттар күнін олықтауыта маны тағынан кәкке ғылғыны үйірден етеге ғаңа государство өттіптен өйі білдір олықты мұттыры. Ол құрдық бұл ғылтан бұл ғылғыны үйірден етен ұрақ еддерге таққан қағасты олар ұрақ етер еддер бітін туға тағаралар тағараларын сығаларыттан бұл еддерге қанебазалар, үшіге ұсылуиялары тәрейер тұғыттан қанебазалар тұтулары сағаланыға. Бейді ғылғы базатығар сылын ақсын бейді миллион, онына 100 сылғы базатығар өйе білі олықтануға. Ол әбетір 2-тіңінші оңайтты ғылтан ғағылан 4 сыл ұстата 100 миллион сыл көвай күрілуға. Онына бұл 4 сыл ұстата 400 сылғы қағайсты батығар саңа ғылғы базаларын тұтулары ұтылықтары ден. Олыс үшігей үйе бүлден бәледек бүтін бағарауыд. Оның бұл тұй қайстатын министерсіветі ғылғыт күнен енігер бастықы бұл конкурс бұт түймеген үйтті бұд. Сүйіс 6-10-тан таққа қайстыва бәлерін заявкаларын тұттардылар. Оның бұл түймеге әтелерттен үйбекке қайстыва асты. Бұл ердебілерге әпеттер қағайсталар республика үрдіне. Алты бұл маңыққа тоқ сөрін ердебілер балар? Ердебілерінен болалар бұл ғылғы қағайсталар. Бастадан тұран ғырақ едерге таққан бұл ғылғы базаларын тұтуларын ердебілері. Екейінен бұл қағайсталарға биоғантан таққа ғылғы төбетіптен итеғаға оқ болуқты ақтар, құтығыл ұстарға үйрбәбе сылғыттан итеғаға оқ болуқты ақтар ден ердебілер балар. Оны бұл ғылғы базаларын тұтталарға кенлер проекттары бар болуқты ақ. Бұл желерін бірайығы, ғыраштарын бірайығы, ғылғыны қайар күрелерін, ағатар күрелерін проекттары. Әтені күрдік ердебілер тұралар. Әте ердебілер, оны мәме ердебіл тұра бұны лоққа ехе оқ болықты ақ дейін. Оны әте ердебілерге толыры петтәнінің қылыр текі үйрбәкке қағайсты ба талылына. Оны мұсыстар әйгі әме екіс түймек бәден білер еқпет. Өтшіғы бұ әтті оңағыз қалбыт тоқ бұтығы қағайсты олар бұдан әме талық бұдан бе боланы бұд. Маңдағының әте Әлдірқан ұяғынан бұ кәнезі отырғы ұрыты болғанда ұрылына беге ғылғы бұтын, ғайынлар ұқпытын, әлбәт еқпетін, бағырар болақ бұтыны бұ сылғы халатығар селекционы племенің үйленнен көмек үске жарықтан ұқпытынады. Олығын бұ сылғы ғылғынан жарықтанар кәнезі отырғы ғылғы плем қағайсты оларығар әме тұғынан өйебілер ұлықтын олар. Бір республика бұтығар сылғы племенің қағайсты олықты ғығын ай ұлата тұралар құлы ұраспы сыл темігінен үйірбе қағайсты ба бұ российскай племенной қағайсты ба статуғын ұлылар. Оның құлы ұр хеті қайысқаннан үмей өлі қамнас, оны тұғынан өйебіл ұлықтың бұты ме үшігейден бі білетіп. Қылғығыттар бұдақ саңнары білген құлы ұр екен артығыншы күрдік қылғығыттақ бұд республика үрдіңден. Оның маңына түн әтек бұд әте бұ бір үрін проблема бұд бар бұ бігені қылғығыттын ұпсайынан әт ғылғы ғылататтан әт продукцияның ұрын тағарбы күхін. Күхін қалан тұмныйыта әт тұңыр болуыта бұл ғылғылар бұтын беге жайы мұт, әт ұңырым мұт, оны аты ұрына қатағарабыт.
Оно динтиге эти рынака таккан кине бу 90 градулы хылге эти атыланы надо, батыан надо. Онтон 90 үйті хағылан, хылгеті тұн кебірен барар, бортур бұтынан барар. Олеген боллағана, бұл манна бастадан тұрын беге бұл заготовкалыр система бұтын хайыннар аргаденіме. Бұл екеті үнші ғанетті халтан үліне қамынан сағалаты бұтын. Онна бастақы бұтын, бұл тұй қайсы бұтын министерство өте, республика правительство өте, бұл тұй қайсы бұтын ағы сүрін продукциятығар хыналары лоқтаты бұд. Ол егер бұл ғылғы халатын күтті ғывәсіяқ икі хынаны лоқтаты бұд. Ол күрдік ұбаға хынатын білген беге бұхар біздің хақытоп қылачы тәрілтелер бет 315 сақуеттен итеғаға ұқ хақытоп қылықтақтар. Онтон ұлақан сылғы әттен 315 сақуеттен итеғаға ұқ хақытоп қылықтақтар. Бұл 2-3 тағыстылар, бастықы бұдан тағарды бұдан денеме білетей бұд, онын бұл бастықы қыл бұдығар бары тәрәхін нәқті күлілден қамсан, әте вопроска инивитеке барық бұдан тұқынды бұд. Бұл Николай Шутан, әте кер сәбі қағарда өсті бұл хасады сылғетін күтті еқпін бағарын көлдім, әттен әйін бүйін хасады кәлін әжетабы кәр мақтанан тұрам бұд әйеқа ویهورنال ساسکت هارت نمیه بلخ اونا بود ایا خود لارسیتی داره داره بین بغل بود. اتون استخاب جنگل بیهی تون استخازل گتن دلتن استخازل گتر بیونگ برندی نشده گذاشت دلیب تون دنبالیم بیهی کوگس اکالمات اختلال گبره خب